Che mula sota roghera Che mula sota roghera Che mula sota muro dadu Ai lai abba sota cera Avtar bochkor shule saba Ando kopor shava ya Ah kai o kopor shava? Oh devla Jaj ke karmale kintura Budaren malevare raaccia Ah kde hati grava do kopor shumu? Jaj ke mut gravla me prala Po zelenou urdo Ke salin gravla a prala Pa lakta šajouta Jaj ke chidarap chidarap Ke si ma cha cha khu rea Ke si ma cha cha khu rea